sipata sala au, sai dianjur au anakna on. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli Jesus haporusanki. Nang pe di dalan laho tu surgo, diiring Jesus au disi. Ndang be mabiar au disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki laho mangkarophon soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Na so adong be dapot hasusahan i, tudos tusi nang pardalananki laho mandapothon surgo i. Sipata naeng dohononhon do au tu halugan galumbang i. Tu dia ma haporusanki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ala hamu do bona hasuhuton, baen hamu do konsepna asa diturunhon hami sian na turun hami. Jadi molo hami na mandokkon, hamu ma jo markeluarga, tarsongon i do tingki acara di ulaon tadi dibuka pangula ni huria. Iya. Sai annon, sai dibuka pangula ni huria, ba, na sahat ma tu hulahula manungkari laho pasahat adat na gok tu hami pamoruon na Manado. Sai annon baru na sahat ma tu hulahula Tobing mandok hata na uli, hata na denggan tu hami Manado. Sai annon ma pasahat hami ma tu natua sarihuta mandok hata. Sai annon i ma marhata huhuasi ma hami hasuhuton tu hita saluhutna. Tarsongon i ma jo tingki acara na boi pasahat hami. Berikutnya jo, i ma ula parmompoon, alai aturan so sahat dope tu angka hulahula nami, tu tulang nami, hupasahat hami ma tu pangula ni huria laho mamboan acara parhuriaon, sekaligus ma annon laho mangispis inganan manang rumarumana. Tung sae pe annon, parasuhon ma inganan i on tu rumaruma na so nijanganjanganna. Hira-hira songon i ma, baru pe annon tung sae sahat tu rumarumana, pinasahat ma on tu hulahula dohot tu tulang. Songon acara parmompoon. I ma hira-hira acara di bagasan manogot on. Mauliate ma di hamu pangula-ula nami, nunga na bahat, molo nunga na hurang, masih hita. Jadi songon i ma di pangula ni huria nami dohot di natua-tua ni huta. Mauliate ma. Sampai. Geser dulu, taruh dulu. Kurang sini? Iya. Juma tu hangoluan, lehon tumpal hatuaon. Pasonang ma, o Tuhan, tondi ni na monding i. Togu ma tu hangoluan, lehon tumpal hatuaon. Tung marujung pe, o Tuhan, ngolu di portibi on, boan ma tu hangoluan tondi nang pamatang pe. Tung marujung pe, o Tuhan, ngolu di portibi on, boan pamatang pe. Martangiang ma hita di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Amin. Tabi Maria na gok asi, didongani Tuhan i do ho, ho do na pinasupasu sian angka boruboru, jala pinasupasu do parbuabuaon ni tuburmu Jesus. O Maria na badia, Inang ni Debata, tangiangkon ma hami pardosa, nuaeng dohot di tingki hamamateannami. Amin. Pinuji ma Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, Ama parasi roha situtu, jala Debata sipangapul na sumurung. Saonari sahat ro di saleleng-lelengna. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, di ombas on pasahatonta ma donganta na monding on mompo tu bagasan rumarumana, hombar di hasomalan ni adatta, di tingki on ma ditangiangkon jala dipasahat ulos saput sian hamu na markeluarga, asa anggiat i gabe dalan ni pasupasu tu hamu sude na tinadingkon ni natuatua on. Martangiang ma hita. Ale Debata Ama panompa saluhutna na adong, Ho do bona dohot tujuan ni ngolu ni ganup jolma, jala di bagasan tanganmu do hangoluan nuaeng hamatean i. Nunga dijou Ho dongannami Asbentisiria Manungkalit on mulak tu adopanmu, hupangido hami tu Ho, jangkon ma ibana di bagasmu na manongtong i, jala lehon ma ibana hangoluan na gok marhite Kristus Tuhannami. Amen. Parmerean ni naposom naung jinum on, asa anggiat marhite asi dohot holong ni roham, bongot ibana di bagasmu na manongtong i marhite Kristus Tuhannami. Amen. Saonari pe suhutnami, pamasuk hamu ma bangke ni inanta on tu rumarumana. Sada, dua, tolu, jalo hita, denggan. Oke, bereng hamu isi, boha isi, patorus saotik. Pas. Dipatahan i tu son. Dipatugu saotik tu son, butik kali do. Apa sa? Oke. Kita sahabat mulia. Tauluti ma muse ulaonta, martangiang ma hita. Ale Debata sipangapul na sumurung, pasupasu ma ulos saput on, ulos pamborhos ma di tingki sorang ibana, jala ulos panaput ma i. Saonari dipasahat hami ma ulos on tu hulahula nasida. Asa hamu. Saen nono. Tu hami muse. Saen nono baru. Lek hamu muse tu hami. Oh, iya, oke. Oke, nanti. Jadi, tingkina ma tu hita hulahula Simanungkalit. Di rohangku hita na mardongan tubu na adong dison. Jonok hita dison. Oh, adong do, biar kecil coba. Oh, iya. Ui, masih. Oh. Songon on ma baen, singkop ma baen, baru non langsung non halak on. Jadi pangidoan nami sian pangula ni huria, ndang pola be hami mambuka di alaman. Ndang mambuka ma di jabu, marudut ma langsung tu alaman. Unang dua hali holu, ate. Sipanganon nami siganup ari, jala sesa ma sala nami songon panesa nami di sala ni angka parsala tu hami. Dung i unang togihon hami tu pangunjunan, Alai palua ma hami sian pangago. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Tu hamu marhuhuasi. Bok padua ni hasuhuton, baru asa mardalan angka ulaon na mangihut. Annon paduahalion mangampu nama hamu. I do sintongna amang. Sonari do hamu marhuhuasi. Sonari ma di hamu raja nami, Raja Manungkalit, di paneroanmu di hami pargellengonmuna. Siala ni i raja nami. Mauliate ma di hamu raja nami, ala unang rade hamu laho mambahen saput di inang nami na sarumatua on, songon i ma nang tulang nami Lumban Tobing. Songon i ma nang hata nami. Ala unang rade hamu raja nami mangadopi imana pamasukon tu ruma-rumana inang nami na sarumatua on, mauliate godang ma jo hata huhuasi parjolo sahali pasahat hami tu hamu. Mauliate ma di hamu saluhutna, botima sian hami padua ni hasuhuton. Jadi melanjut ma muse ulaonta, pasahat hami ma tu hulahula nami. Mauliate ma. Jadi andorang so pasahat hami angka hata na uli nang hombar di adat, nangkaning tulangmu Lumban Tobing. Na parjolo i nangkok do hami tong. Andorang di ngolu ni amangboru nami, ia on pe nuaeng hualap hami sangap tu ampara lengga-lengga tubu Lumban Tobing. Dison do nuaeng hamu manarihon ngolu ni angka na tinompana hombar di ombas on, di parnangkok ni mataniari on. Nangkok do hami hulahula marga Simanungkalit tu tonga ni bagas on, patandahon di gokhon dohot joujou di parsarumatuaon ni namboru nami sian hamu marga Manalu. Parjolo do huhatahon hami tu namboru nami. Namboru, pasahaton nami do tu ho ulos parpudi. Ulos na parjolo, na uju i, ro do hami pasahathon i andorang baru hipas manang tubu ho. Dung i marudut ma muse, magodang ma ho, hupasahat hami ma muse ulos rap dohot hela nami. Nuaeng boanon nami, huboan hami dison ulos na ganjang sitorop rambu, ulos parpudi. Nga borhat be ho, nga selesai be ari-arim di tano on. Taruhonon nami ma annon tu inganan parsatongkinan i, inganan pariadianan i. Jala on ma nuaeng goarna ulos saput. Boa-boa dohot tangiang sian hami tu angka pinomparmon, saput na uli, saput na denggan. Tumpahon ni Tuhanta pardenggan basa i tu pinomparmon di pudian ni ari. Pangidoan nami, apala di ombas di parnangkok ni mataniari on, adong dope na tinubuhon sian siubeonmi na so simpan marhasohotan, hupaingot i manogot on i, asa anggiat martinangi ma tong Tuhanta pardenggan basa i. Marhite ulos parjolo, annon manguduti ma ulos adat pasahaton nami margogo ni alaman. Jala ingkon tangkas dohonon nami di tangiang nami pe sada roha nami, pinompar ni ompu nami, na marhahamaranggi hami dohot na mardongan tubu ro di raja ni anakkon nami. Asa anggiat antong anakmu siampudan i, namboru, dapotan rongkap i. Rongkap ni badan dohot tondina, mardos ni roha imana mamungka rumah tanggana. Jadi molo tung songon on pe di haroro nami, secara khusus nuaeng tu hamuna keluarga besar Manalu, lumobi angka pinomparna. Sai anggiat ma antong tu joloan ni ari on, sahat ma na uli, sahat ma na denggan, di na hupasahat hami ulos parpudi, ulos saput manaputi badan ni namboru nami on. Martanda ma on tu joloan ni ari on, asa saput na uli, saput na denggan tumpahon ni Tuhanta di hamuna sude pinompar ni namboru nami naung saur matua on. Jadi pe nuaeng, ala nunga mandok hata au nuaeng, molo tung adong secara khusus nuaeng di hamuna, be adong kenangan tu namborunta, dok hamu hata andorang so tampehon. di namborungku. Namboru, selamat jalan ma di ho. Iya. Tu joloan ni ari on ate. Songon i nama na boi tardean ahu tu namborungku. Boti ma. Oke. Mauliate ma. Jadi teknisna nangkaning tor tampehon ma on do tu toru. Iya, molo hurang denggan di roha ni angka amangborunta, boi do diparrohahon. Asa tapadenggan, baik. Iya. Baik buat, baik buat. Oke. Jalan ma di namboru nami. Selamat tinggal ma di hami, lumobi angka pinomparmon. Lagi, lagi. Lagi, lagi. Na pos do roha nami. Jadi hatiha on di parnangkok ni mataniari on, nangkok ma di hamu parsaulian, nangkok ma di hamu pangkat dohot angka parbinotoan dohot angka bisuk, pasupasuon ni Tuhanta. Songon sidok boti ma hami sian hulahula marga Simanungkalit, molo adat panggoki na annon di marpogu ni alaman ma. Songon i ma na boi tarpasahat hami. Molo tung adong dope nuaeng na dongan tubu nami na adong dison, nga gabe jala horas, mauliate ma. Songon i ma sian hami hulahula marga Simanungkalit. Tu dia ma muse on? Jadi, tadi pangidoan, ya. Rupa naung sangap, naung gabe. Asa didok natuatua, andor halungka ma tong togu tu lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang na saur matua ma hamu saluhut pinompar ni namborungkon, pairingiring pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jala tangkas apala di ombas on, di parnangkok ni mataniari on, di namboru nami on nangkaningan nga penggeng saur matua, didok natuatua, balga batu ni ruma, umbalga batu ni sopo. Nunga gabe marsangap jala ngolu saur matua panutup ni usia ni namboru nami on, pangidoan dohot tangiang nami, sai umgabean ma tong hamu siganjang umur pinompar ni natuatua on tu joloan ni ari on. Emma tutu. Ba sahat ma solu, sahat ma tinogu tu bontean. Nunga sahat ulaon parmompoon on taulahon di bagasan das ni roha. Asi ma roha ni Tuhan, dilehon hita mangolu sahat tu panggabean, huhut nang tu parhorasan. Emma tutu. Sidok boti ma hami sian hulahula marga Simanungkalit. Di tanganna mansai denggan, mansai denggan situtu. Jadi mauliate ma, jadi di hamuna keluarga besar Manalu, dison ro do hami, i ma tulangmuna marga Lumban Tobing, na dohot do hami turut berdukacita, i ma manang na di bagasan bot ni roha, manang na hamagoan siala ina na burju sian tongatonganta. Jadi sidohonon nami tu hamuna, anggiat ma tong. Mauliate, godang tu ompunta na martua Debata. Ala naung tapangkilalahon tu holong ni roha ni Debata tu hita jala marsadasada. Songon sian hami natuatua ni huta, nunga tangkas husaksihon hami. Nunga mompo natuatua on, sai mompo ma na uli na denggan di hamu angka pinomparna. Jala nunga dipasahat hulahula Manungkalit nangkin ulos sapu. Sai mangulosi manyaputi ulaon di hamu keluarga besar Manalu, anak boru dohot parumaen dohot pahompu. Nangkok ma parsaulian parhorasan tumpahon ni Tuhanta di hamuna pinomparna. Asa dohonon nami ma songon pangampuon sian hami hulahula marga Simanungkalit. Didok natuatua, naung 17 ma tu juma ni 18. Hata na uli hata pasu di bagasan parnangkok ni mataniari on, apala di tingki on, di hamuna pinomparna, ampu hamu ma na uli hot martonga ni jabu. Emma tutu. Na rohangku langsung ma tu nasida. Hamuna saluhutna. Parjolo tu pangula ni huria nami Katolik. Mauliate ma amang, pangula ni huria nami Katolik, nunga disingkop ibaen hamuna acara laho mompo dahahang boru on. marhitehite hurianta. Baru mangihut ma muse tu dongan sahutanami dohot dongan tubunami, naung rade nasida laho mandongani anakkon dohot parumaenkon di na laho paborhat dainang on. Alai andorang so hudokkon hatangku, asa itanda hamu ahu. Anak ni dainang dohot da amang, tolu hami baoa, dua boru. Dahahang baoa na hinan, on ma siangkangan. Ahu ma nomor dua. Ahu ma nomor dua, jala holan ahu nama na mangolu dohot na singkop dohot inanta. Jadi molo anggingku siampudan, nunga jumolo laho. Alai molo anggingku boru mangolu dope. Ibotongku, ibotongku na parjolo marhamulian tu marga Tampubolon di Goruk Kopi. Alai ibotongku dohot laengku na hinan nga jumolo laho. Alai berengku dison do mangganti omakna dohot bapakna. Ibotongku pe ro do tuson, alai laengku nga jumolo laho. Asa tangkas tandongmuna ahu, tarlumobi hamu hulahulangku Simanungkalit. Anggo tulangku Lumban Tobing, mansai tangkas do ahu ditanda. Tarlumobi hamu angka dongan tubungku na di luat on, dohot dongan sahuta di dahahang on. Tarlumobi muse na bulan na salpu i pe na anakku, Bapak Sidias, mansai las rohangku, singkop di bangka hamu saluhutna paborhat ni anakki, ala so boi ahu hurang sehat, ai umurhu ma 70 taon dope umurhu. Jadi na hupardokkon do di parlalu ni dahahang on, dohot na palaote parpudi, angka anakku nga ro sude 10 anakku dohot dua borungku. Masih malo mamereng, i do harorongku. Jadi alani nangkaningan di hulahula nami Simanungkalit, nunga tung mansai las rohangku, raja ni hulahula, dipataluhon hamuna holong ni rohamuna i na marboru i, pasahathon sapu ulos parpudi. Jadi on pe di hamu umpan angka anakku. Ingot hamu ma songon na binahen ni tulangmuna. Di hamu pe sogot tu angka borumuna dohot ibotomuna. Asa tongtong pe hamuna, i ma sada parningotan na pinatupa ni tulangmuna, ulos parpudi tu ibotona. Di hamu pe saluhut angka anakku. Asa tongtong iuhuthon hamuna na denggan na binahen ni tulangmuna. Jadi mauliate godang ma di hamu, raja ni hulahula nami Simanungkalit, di na patupamuna. Jala mangihut dope na patupamuna dope angka manggohi adat las ni roha tu angka pomparanmuna on. Suang songon i di hamu tulang nami. Tulang nami Lumban Tobing, Lumban Tobing. Ai amangku na hinan dua hali mangalap boru. Parjolo boru Tobing, dua ma dakdanak sian i, dahahang baoa si na parjolo i, i ma tubuna na mangalap dahahang boru on. Sada boruna, i ma na pinamuli tu marga Tampubolon. Alai monding ma inang na parjolo on, dialap ma muse inongku, tong sama-sama boru Tobing, sahuta do di Tarutung on. Jala ro do annon hali dua sesi on. Jadi hamu tulang Lumban Tobing, mauliate godang ma tu hamuna. Na masa hepeng parmonding ni dahahang, hamu do sibahen sapu. Hamu do na mate, na moru bilanganna, ipatulak hamu do holong ni rohamuna tu beremuna. Jadi on pe hulahula nami Simanungkalit, nunga tung dipasahat holong roha ni nasida tu boruna. Jadi hamu tulang Lumban Tobing, mauliate ma di hamuna, ala tung do dohot hamuna mandongani anggi dolimuna Simanungkalit laho pasahathon adat laho partusi. Jadi angka hami sude pomparan ni namborumuna, asa tongtong tangiangkon hamu hami, sada rohanami saluhutna, boi hupasahat hami hamu angka hulahula nami, tulang nami, sahat tu bona ni ari nami, hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula naposo, hulahula ni pahompu. Jadi mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna, tarlumobi dongan sahutangku dohot dongan tubungku. Mauliate godang ma hupasahat tu hamuna, asa tingkos denggan sude mardalan ulaonta on, ulaon saur matua on, jala las roha ni angka tondongta di haroro ni nasida dohot di panjaloonta di nasida. Jadi sai Tuhan ma mandongani hita saluhutna, gabe ma jala horas. Boti ma sian hami sian bona ni hasuhuton. Hulahula, alai bagasan huria do hita, baen hamu ma tangiang, hamu ma tangiang. Sada ma rohamuna. Hupuji, hupasangap hami ma goarmu na badia i Tuhan. Na tongon apala di parnangkok ni mataniari on na mangulahon adat parmompoon ni namborunami. Dison do hami hulahula nasida marga Simanungkalit Lumban Tobing, natuatua ni huta, rap dohot pinompar ni namborunami. Na mardos ni roha do hami Tuhan na mangulahon pasahaton adat na gok songon ulos parpudi. Dison ale Tuhan, ndang hasuhatan hami denggan ni basami. Jala marpos ni roha do hami di na marudut ulaon annon. Margogo ni alaman ma hami Tuhan. Taripar ma adat marsipat manjalo mangalean hombar di parsamatuan namborunami. Na pos do rohanami Tuhan. Nang angka tondong ni hasuhuton amangboru na so das dope tu inganan on, asi ma roham, togutogu, iringiring nasida. Taida ma ayat 2 muse dijahahon. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Asa i huhalungunhon hot ma ahu di lambungmi. Asa i huhalungunhon hot ma ahu di lambungmi. Selamat tinggal, Nak Ame. Jadi, wakili cucu, saya rasa ya, ama, dia, ama ni kembar. Lambung ni Tuhan i. Sai boti ma, sai mangkorasi di hami sude pomparanmon di tano parserahan. Sai Tuhanta na mangaramoti hami sude manang di dia pe. Mauliate. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi do naeng muli ahu, asa rap dohot Jesus ahu. Tusi do naeng muli ahu, asa rap dohot Jesus ahu. Alai i do, baen cukup, kedonan mata. Ulang boi ma lai. Tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa. Ala tongtong do tapangkilalahon denggan ni basana di pangaramotonna di hita. Di bagasan sadari on, i ma di partuat ni dainang on, dohonon nami hami samboru, ba sai anggiat ma hita saluhutna na tinadingkonna diramoti Tuhanta laho mandalani angka ari-ari ni ngolunta. Tarlumobi ma di hamuna lae nami, nang di angka inang baoa nami saluhutna, tulang nami, nang di maen nami. Anggo inang on nunga sonang be di lambung ni Tuhanta. Hita na manumaen na tinadingkonna, asa anggiat martangiang ma hita tu Tuhanta, asa tongtong hita di bagasan hahipason. Saulak nai, hami sian boru mangido di hita saluhutna, sai tangiangkon hamu ma hami borumuna on, di hamuna angka lae nami, asa anggiat tongtong di bagasan hahipason. Hata panimpuli ditambai inanta annon tu botoonmuna, sai Tuhanta ma na mangaramoti hita saluhutna. Botima. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana, boi hita marpungu apala di tingki on, di siala partuat ni amanta on. Ima. Ro dongan sude, Uma. Selamat jalan ma di ho, Uma. Sebenarnya mungkin hurang, Uma. Sayangku, na dumenggan di ho, Uma. Selamat jalan ma, Uma, da. Sai anggiat ma hami sude pomparanmu dipasupasu Tuhan di angka sude parkarejoan nami di hami maringanan. Selamat jalan ma, Uma. Ia au, tubu ni Evelyn Tampilang on. Dua do tubu ni na parjolo, sada boru. Jala au, jala ho namangku, asi bayi. Saya yang dibilang Tampubolon. Dan saya, maaf, saya bahasa Indonesia saja ya. Dan saya lama tidak mengenal Manado. Dan waktu kecil, waktu begini masih di sini rumahnya dulu. Wah, ini mencuri-curi saya pergi di kebun kopi. Masih kecil, belum bisa jalan. Ingin mengambil saya. Jadi darah daging saya yang melahirkan saya adalah Manado, satu kelas dengan tulang ini. Kalau kalian sudah generasi kedua. Jadi nang tulang ini juga, saya pernah jumpai dia ke Padang Sidempuan. Dia juga meneteskan air mata, dia tahu bahwa saya ditinggalkan oleh mama saya masih bayi. Puji Tuhan, saya sudah berusia jalan 60 tahun, 68 tahun. Dan saya mempunyai anak dua laki-laki, satu perempuan. Kekurangan saya, saya belum punya cucu. Kiranya juga semua lae-lae saya, kas tulang saya masih ada tadi yang baru bicara tadi. Panjang umur kau, tulang. Satu-satunya tulang kau masih ada di muka bumi ini. Doakan cucumu dua lagi dapat jodoh, yang pertama dan yang bontot. Oh Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan Yesus. Kau berikan izin aku melihat anak tulang saya jauh-jauh. Oh, terima kasih Tuhan Yesus. Semua kami yang ada di sini, pinompar ni Manalu. Molo didokkon punguan na jolo, Pardalu. Pardalu do punguan on. Dan ini yang kenal saya ini semua dulu. Jadi puji Tuhan, saya bisa datang melihat nang tulang saya ini. Dan saya mengambil boru Manado. Nang tulang ini dia bikin namanya Lamtiur boru Manado. Saya tidak tahu lae ini ada catat saya sebagai borunya, tidak tahu saya. Mudah-mudahan nanti dibaca dalam riwayat hidupnya. Oh, terima kasih Tuhan Yesus, saya bisa sampaikan. Kita semua diberkati oleh Tuhan Yesus. Yang berkekurangan mengucap syukur, yang berkelebihan berbagi kasih. Haleluya, amin. Holan ahu do pinaimang saleleng on. Na mulak Jesus i di hasangapon i. Mulak Jesus i di hasangapon i. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Hutundalhon ma na di pudingki. Jesus haposanki di harorona i. Jesus haposanki di harorona i. Dijunjungi bias untuk melakukan, ya, lagu kenang-kenangan sama Ompung. On pe pinangido ma hata parsirangan sian parumaen ni dainang on. Parumaenna. Selamat jalan ma di ho, Inang. Minta maaf lah, Inang, kalau selama ini ada kata-kata, perbuatan itu yang membuat sakit hati Inang. Biar bagaimanapun, pasti ada kata-kata dan perbuatan yang pernah saya lakukan untuk Inang. Mohon maaf lah, Inang. Nggak sempat nyangka terlalu banyak membuat hati Inang bahagia. Au pe do laho Tuhan. Selamat jalan, Inang. Horas ma ho tu hami sude pinomparmu. Dijalo Tuhan i ma ho, Inang. Sehat-sehat hami sude di pinompar. Hami parumaen. Pangido ma isi dia saotik. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Debata. Inang, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami saluhutna angka pinomparmu. Mangkorasi ma ho da, Inang. So tung na tading au di harorona i. So tung na tading au di harorona i. So tung ditiop rohangku na olo sega i. So tung ditiop rohangku na olo sega i. Sude pungu di jabu on, di jabu na martua on. Ima di parlaho ni omanta, omanta na burju i. Unang doge na aku do on, kadang ibana muruk do tu au. Ingkon pataruhonmu do muna kau, ndang i au pe di Banjarmasin on, di dalam tu au. Alai molo udah marsogot ma, ndang boi, molo boi pataru ma saonari au sai. Jadi nono tu au. Oma, maaf ma, Oma. Molo na sala be, Oma, maafhon ma hami. Lomo ni rohangku nian. Sai dapot do Oma, nian Oma saleleng on. Alai ima, ingkon mulak do Oma, ninna. Alai ima, sai tengah ma Oma. Asa boi hami sude pomparan on martatamba sada sahata. Alana mungkin ndang boi be terjadi songon on be. Ala ho do, ho do pemersatu di hami. Oma, Oma, maafhon ma, Oma. Sai Tuhanta i ma na mandongani Oma, sai di samping ni Jesus ma Oma di surga i. Di Oma, selamat jalan ma di Oma. Selamat jalan ma di Oma. Dison hita marpungu pinompar ni omanta on. Omanta on. Ingkon siparhundingon ma hami, Oma. Boi hami marpungu i anakhonmuna, Oma. Saluhut. Memang ingkon songon i do roha dipatudu Tuhan i. Ingkon diparhunding ni omakmu ma. hamu boi marpajumpang sude saluhutna angka na maranggi dohot angka na mariboto. I pe tong di hita saluhutna pomparan ni omakta on, omak na burju on. Mansai godang do angka siboto sarupa on. Boan ma au tu sada pua, nondo, huboan do i. Sahat isan, ah, mulak ma au. Mulak. Hape songon i ma tingki sahali. Ditaruhon dia do baen si Tias on. Pe mulak ma laho baen si Tias. Umuna ro ma on. Marbalik ma hita nasida di tingki. Las alani ma baen na gabe mulak muse on. Salam buat tu dolok on. I pe sude i angka basabasa ni Tuhan do i di hita sude. Tong do hamulasehononta i di sude hahurangan manang pe kelebihanta. Di hita sude na marhahamaranggi dohot angka hamu paniaran dohot angka borungku dohot sude helanami dohot angka pahompu. Nang pe songon on di haroronta dison. Adong mauliate do hita tu Tuhan i. Jadi, hata parpudi dohononku tu oma on. Selamat jalan ma di ho oma, sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Jadi, hata parpudi do. Tong hata parsirangan tu oma on. Parumaen nami, boru nami, hela nami. Berharga di kematian setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Jadi, na inang na didokkon anak niba Ompung Kembar dohot anak niba Bapak Titin, pemersatu telah pergi, ingat amang, pemersatu pergi, Tuhan akan mempersatukan kita setiap ada hati dan ada iman. Sai dipasupasu Tuhan ma hamu amang di parserahan nang di parumaen nami sude, sada rohamuna, masiteleponan hamu amang da, masipaboaan kabar. Jangan setelah pergi mama ini, adong do udamuna, adong inang uda amang da, ingot hamuna, udamu kurang sehat. Martangiang ma hita di pudian ni oma on. Dohot ho amang Lagut, songon i ma anggukmu nangkiningan, ingkon songon on ma oma nimmu on. Percaya do inang uda amang di ho. Di pudi ni oma on, ingkon ro do rongkapmu da amang da. Pos roha nami martangiang mangido tu Tuhan i. Manang ise pe amang, adong do udamu, paturehon nami do ho amang manang songon dia. Boan amang da, ingot amang. Manusia diciptakan Tuhan berpasang-pasangan, tidak sendiri. Unang terlalap ho amang, berdoa kepada Tuhan amang ya, diskusi sama abangmu. Jadi songon i ma di hita sude, asa tapaborhat angkang on, Ompung Parto on, tu inganan parsatongkinan, sada ma rohanta ate, ikhlas ma hita, sada ma rohanta, di bagasan tangiang ma hita, tapatulus ma parborhat ni oma on, asa mandapothon Tuhanna, sai anggiat dijalo Tuhan oma on di siamunna. Asi rohana sai tiur ari, sude hita asa unang palelengku, sada ma rohanta ate, ingot hita ma sudena, asa tajangkon sude angka hulahulanta. Songon i ma, horas ma di hita sudena. Amen. Molo ma tapasahat mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i. I ma tutu, ninang borhat edangku, boru Khalid, Ompung Suparto, mandapothon Tuhan i. Jadi, di hita sude sekeluarga. Ndang na pola habot be rohanta memang, ndang na las rohanta. Jadi, denggan ma tapaborhat eda on tu inganan parsatongkinan i. Tatangiangkon ma eda on, dijalo Tuhanta di lambungna. Jadi songon i sude angka pinomparmuna da. Ro do ra sude angka paramangku. Sude pinomparmi, ro sude na laho paborhathon ho. Dilehon Tuhanta do di ho eda umur na ganjang. Mansai ganjang umurmu dilehon Tuhan i. Jadi, Mauliate ma di Tuhanta. Boi denggan tapaborhat oma on tu inganan na parsitongkinan i. Songon i angka bapakku, inangku, nang anakku Simanjuntak, sada do maengku. Jadi i ma sidohononku tu hamu sude, ianakhon ni edangkon. Sada ma hamu paborhathon eda on. Anggiat tutu dipansipans hamu sude angka di pangarantoan, dao-dao do angka hutanta. Panitu di hami sude pinomparmu on. Nunga be dipasahat angka pinomparmu on songon hata parsirangan tu ho, Omak. Huboto hami do, tung torop do hami angka pinomparmu. Jala nunga marnini, sahat tu na marnini ho. Jadi molo hubilang-bilangi do saluhutna pinomparmu, gonop ma 90 halak. Sebetulna ndang be songon angka partangisan pe di hami angka tinggal on las ni roha nama, ala memang sanga do dipaihut-ihut ho angka ngolu ni gellengmu. Jadi on pe, tung songon i pe hasahatan ni hata parsirangan na pinatupa ni angka pinomparmu, na patuduhon na tulus do roha ni hami angka ianakhonmu on paborhathon molo sian parjanjian on. Alai molo sian angka holong, tongtong do holong rohanami tu ho. Jadi on pe borhat ma ho mandapothon Tuhan i tu surgo hasonangan i. Rap ma ho sonang dohot angka na badia dohot angka surusuruanna di surgo. Nau baen siseanmu na girgir tu podami. Sundutton ma tanganmu asa tong hutiop i. Sai sundutton ma tanganmu asa tong hutiop i. Martangiang ma hita. Ale Debata Jahowa, parasi roha na sumurut jala parluga basa, di bagasan parnangkok ni mata ni ari on, ale Tuhan, pungu do hami, sada rohanami angka pinompar ni dainang on, pinompar ni na laho paborhathon ho tu surgo hasonangan. Sai anggiat ma ale Tuhan jalo inanami on gabe pangisi ni surgo hasonangan i. Suang songon i ma ale Tuhan, godang do angka poda, godang do angka pangajarion na dibaen ni tuatuanami on di andorang ni ngoluna. Dimeimehon do tu hami ale Tuhan di angka na maragama, martuhan, mangkaporsea Ho. Sude meme, poda dohot ajar ni natuatuanami tu hami saluhutna pinomparna. Suanhon ma i di bagasan rohanami ganup marsadasada angka pinomparna. Pasupasu ma angka poda, hata dohot ajar ni natuatuanami on, angka na uli na denggan i, di bagasan pardalanan ni ngolunami angka saluhutna ianakhonna. Na marpasude roha do hami ale Tuhan, tioponnami do angka poda, ajar dohot angka ruhutruhut ni parhuriaon na sibuathon ni umatmu on, tioponnami di bagasan ngolunami. Antong ale Debata Jahowa, na na sai pe hira-hira perjuangan ni ina nami on di portibi on. Nga bisa be roha ni hami anakkonna pasahathon tu tanganmu. Jalo ma ibana ale Tuhan, timbai ma ibana tu Tuhan. Antong ale Tuhan, saluhutna hami angka pinomparna on, sai pargogoi hami ale Tuhan, sai patudu haporseaon nami, unang hami pasombu rio ala na umborhat na tutu. Alai sai malah maribak mambahen angka pasupasu tu angka pinomparna. Debata Jahowa, udutan nami dope angka adat na hombar tu partua ni ina nami on di bagasan sadari on. Antong Ho ma ale Tuhan na manjongjongi ulaon on, na maniroi angka hami be, angka saluhut na marholong ni roha tu hami dohot tu ina nami on. Asa nian mardalan dohot denggan jala uli i ma ale Tuhan, di na laho manjangkon tu inganan parpudi ina nami, inganan pasahaton. Pos do roha nami ale Tuhan, asa dao ni hot di hami pinompar ni ina nami. Antong pargogoi ma. On ma elek-elek dohot pangidoan nami tu Ho ale Debata Jahowa. Na hupasahat hami hona mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan. Mauliate ma. Amin. Jadi pinasahat ma tu Tuhan. Manungkaling, perwakilan pe taho. Dohot Tobi. Asa diajari hamu hami, amang raja nami. Alana boanonta ma inang nami na saur matua on maralaman.